See kella tiksumine on hea. Mis teid inspireerib, kui te kirjutate? Mina olen väga halb järjepidev looja. Mina olen see muusaori. Et kui mind tabab vaim tuleb peale konkreetselt, siis ta lihtsalt tuleb täpselt nagu sa ütlesid, ma ei tea kust, ma ei tea miks. Aga ta tuleb ja ta tavaliselt juba vupsab nagu tervikuna välja. Et ma ei saa teda hiljem väga... Ja tuleb. Ma ei ole nagu, alati võiks korrigeerida, aga see ei ole tavaliselt, et ta jääb poolikuks. Ta tuleb ja siis ta ongi. Ma ei mäleta, kas ma rääkisin juba, et olen tahtnud pikalt oma luulet avaldada. Ja siis on ikka öeldud, et see ei ole küps veel ja et ma kirjutan liiga otse ja võiks rohkem kujundeid kasutada ja ühesõnaga mõtlesin, et loen sulle oma mitte valmis luulet. Tollel esimesel kevadel sõime pargis 5 õielisi sireleid. Ja ma mäletan nii selgelt, et käskisin sul iga söödud õie eest midagi soovida. Ise salamahti lootes, et küllap manifesteerid meile igavest armastust ja lapsi ja maja ja tead küll, kõiki neid tavapäraseid õnnevalemisse käivaid tegureid. Olime purunoored, ma olin sinusse kõrvuni sees ja iga kord, kui sa mind oma sinise mootorrattaga linna peale sõidule viisid, Pirita mere äär, Maardu vallatud kurvid. Kasutasin juhust tugevasti kinni hoida, pista nina sinu tuuletagi äärisesse ja siirast ennast lapselikult naeru kihistada. Olid vast ajad. 7 kevadet hiljem avastasin end ühel suvalisel hommikul seal samas pargis, sireli põõsaste all oleval pingil. Kingad allad porised, põlved sinikaid täis, nuhutades lõhna, mis vanasti tähendas suurt armastust ja veelgi suuremaid unistusi. Nüüd aga pohmelli ja oksemaitset suus. Leidsin sigareti, mõtlesin sulle ja kõikidele neile täitumata unelmatele, mida oma elu erinevatel kevadetel suust sisse olen vohminud. Nagu mul täiesti midagi paremat ei olnuks teha. Seekord jätsin külma närviga lilled söömata, soovid soovimata ja otsustasin, et sellest päevast alates Aga persse siis ongi see, et sul ei ole mitte kuskilt mingisuguseid guidelines'e nagu otsida. Et lihtsalt peabki olema hullult kindel selles, millesse sina usud ja mis sina arvad, et on õige. Ongi siis elamisviis, olemisviis, tähistamisviis ja lihtsalt nii palju kui võimalik mitte lasta sellel ümbritseval ennast siis kuidagi nagu aukudesse tõmmata. Ja et see, kes või mis sind õpetab, on sinu enda valik ainult. Et ei ole nii, et nii, saage tuttavaks, tema on meie õpetaja. Ei, võib-olla on ta kellegi teise õpetaja, võib-olla on sinu oma ka, aga võib-olla ei ole. Ja võib-olla su õpetaja on see võilull. See tänavapost. See, kuidas me kardame vanaks saada. No ongi, et me ei taha, me oleme noored ja juba me kardame, et me oleme vanad. Nagu meie ka, me räägime, et me oleme vanad juba. Issand, ma olen juba 26. Ma olen vana naine juba. Ja tegelikult ma olengi. Viskana, ma olengi juba vana naine.
aga ja siis rääkimata mingi näitleja ja. või kunstniku perspektiivist on ju juba kadunud case. Ja siis me olemegi noored ja räägime kogu oma nooruse, kuidas me kohe saame vanaks. Ehk siis me ei ela, vaid me kardame surra ja saada vanaks. Ja siis sa saad vanaks ja saad aru, et sa ei elanud kunagi noorena. Ja no parem oleks, et sa siis saad aru, et nüüd võiks. Ja siis ikkagi elad näiteks heal juhul ja naudid oma küpsust vähemalt. Mul on nagu selline tunne, et no ma ei teagi, mis nagu oleks õige, kas lasta endal nagu laagerduda selles nagu nii kaua kui võimalik ja kasutada kogu aeg seda energiat nagu uueks loominguks. Sest nagu ma saan tohutult energiat sealt, et nagu kirjutada ja et luua muusikat ja nagu ta lihtsalt inspireerib mind nii palju, et ma ei tea, kuidas see üldse võimalik on. Või nagu üks hetk hakkab nii raske, et ma nagu peaks ütlema talle, et kuule, ma ei saa enam elada. Iga teine tüdruk või peaaegu ikkagi iga tüdruk kardab kortse, nagu just nagu sellist füüsilist vananemist, et mingid kortsud, nahk hakkab ära vajuma, ma ei tea, juukseid jääb hõredu, mis iganes. Et see jah, kuidagi jälle, et mida me taotleme, sümmeetriat ja mingit illusoorset, ma ei tea, prinki keha. Miks on noorus siis kuidagi privilegeeritum seisus? Minu arvates vastupidi, sa oled rumal, ebakindel, kõik on valesti, mingi ilge teprekas on kallal, on ju, millestki saa aru, iga asi on nii suur, kõike võimendatakse ja ma ei tea, mida ma tahan. Valed valikud, õiged valikud, kogu aeg mingi limbo on ju. Kui ma saaksin nagu kuidagi muutuda või kui mul oleks mingi supervõime, et ma saaksin võtta mingi teise kuju, siis ma tahaksin olla pilv. Ma tunnen seda tunnet, mida pilv tunneb ja ma tahan olla pilv. Selline pilv vist, kus on nagu õhku vahel, et ta ei ole nagu väga tihe pilv. Tal on nagu võimalik tuule käes laiali minna. Ma olen juba pilliroo kõrgune ning oskan leida taevast linnuteed. Kevadine tuul ei murra enam mind, vaid heidab lendu sinava silmapiiri kohale. Meri möllab juba mitmendat nädalat. Piilun teda hinnakõrte embusest, mis nii kelmikalt mu sääremarju kõditavad. Ja ma naeran, ja ma naeran, ja ma naeran. See õnnelik kajakas lageda taeval. Tõesti jah, selline argi koos olemine, et sa saad olla lihtsalt inimestega külg külje kõrval sihitult. Õnn on nii lihtsalt. Päitse käes, muusika sees. Täpselt see, et sa saad kuskil rännas. Kooki süües. Et oleks aega ka seda, et ei ole nii 2 tundi ja siis kokku, vaid mingi see hetkeline lõputuse tunne. Nagu siis, kui keegi su juukseid silitab, eesmärk. Juukseid silitab. Midagi ei pea. Ja selline õrn päike paistab.
tahaks väga teada, kuidas see lugu edasi läheb.